Atao ding ho hinkho jong kasei nom in. Atao jing lai le, atao a hung ho, Pathen a ikipeh nau, Pathen santhei dol tah kipehna hi, itobang kipehna ham ti hi, tuni a hi kasei nom ahin. Mi khat in hitin asei in, Pathen a dinga pe dei nanei le, Pathen in nanga dinga jong nikhat le thilpeh ahilouleh nanga dinga thilgon khat anei tei ding kinem in ati. Pathen dinga phat ipeh ho jong hi mohseh ahipon. Pathen dinga ikipeh jong mo ahipon. Mi khat in dihtah a Christa nung ajui a ahile, mo ahilou ahin. Christian in khomat ahah behseh in Jesu nungjui ahah val e tia ajui nom lou ho khun, ajui sanga ajui lou atonna sangin amanna atamjo. Amen. Jesu jui a phatchomna sangin Jesu jui lou a phatchom louna hi lenjo ahi jeh chun tunia dinga jong nikhat jeng cha hijongle Pathen a dinga phat ipeh doh u hi, Pathen in amoh koi lou te ti jong hi Pathen loupinan kasei nom in ahi. Pathen phatna hi jo teng jongle taona iman diu ahin. Vannoi leiset a hin, HebrewforChristian.com te in death rate apeh nau khu ivet na ahile, vannoi leiset a hi second khat, khatvei pung, a second agang pen pa khu second khat, khatvei seh seh ache sunga khu leiset a hi mi ni in thina atoh jouve ati. Hiche second pa khun khatvei avel lhung, second 60 alhin teng le minute 1 ahin, minute 1 sunga hin leiset a hin mi 120 in thina atoh jouve. Minute 60 alhin teng le pung 1 ahin, pung 1 sunga hi mi ijat in thina atoh jou em tile, mi 6390 in leiset a thina atoh jouve. Abana nikhat na hi mi ijat thi jou ham itile, 1,53,000 niseh in mihem athi. Niseh a 1,53,000 hi nisoseh a thi ahi, leiset a mihem hi. Kum khat sunga hi 56 million, lakh 56 min kum khat sunga thina atoh ahin, achuti le tuni hin nang ga kidong in lang kum ijat nahi ta. Second khat lhin cheh a mi thi a, nikhat sunga 6390 thi a, tunia hi kum ijat lom lom ihinkho sunga Pathen in eiumpi a, eidalha louva, second khat jong eisumil louva, tuni chan geiya Pathen eichingpa le hinna damna eipepa, ipen lhah a kona nikhat jong ti hih in, second khat jong eisumil lou pa Pathen a dinga nikhat jeng cha ipeh doh jong hi Pathen kipah khop ahi ti hi Pathen loupinan kasei nom in ahi. Hia hi Pathen phatna geldoh puma tunia hi Pathen thu ina ngai diu ahin, Pathen thu ingai sunga jong hi mi ijat ham khat in thina atoh jou ding ahi ti hi geldoh pumin, nang le kei mi hamphatah ihi dan geldoh pumin tuni hin taokhomna apanna dingin Pakai minin kahin temut ahi. Phat thum, session thum inei jeh uvin, phat sottah hin la pum kating. Tunia Pathen thu isim diuvin Rom bung 12 chang 1 chang 2 hi Pathen lah thei tah kipehna hi itobang ham ti hi tunia isei nom u ahi. Rom bung 12 chang 1 chang 2 na. Ave nom hon jong na vet thei uvin tin, Rom bung 12 chang 1. Chuti ahi jeh chun sopite, Pathen lungset vang hin nati pumpiu chu lunglhen thengtah ganhing lha bangin Pathen lah thei dol tah in Pathen a kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichu nalung uva lhagao va nahounau ahi. Chule nangho tulai vannoi leiset chon hin chon hih un. Pathen lungdei lam hichu apha, lah thei le phatchamkim hi ipi ahi nahetdoh theina dingun lungthah keng un lang limchom pouvin. Pathen in eiho jouse a dingin athu eimalsom peh uhen. Taona nei ute. Pakai. Amen. Hallelujah. Tuni hi kho avah jeh a, taokhom ding jeh a tujingkah hi katho ding hile, katho lou maithei u. Amen. Hallelujah. Angaina a thoudoh jong kahipoi. Amen. Jan nilhah nomtah imu a, a imut lang kah thinan alhun pum, tunia, tuni mu talou mi ijat um tadem. Amen. Nasohpa David in ana sei bangin, nangman neihoidam jeh maimai uva kahung thodoh uva, kanam diu le kagamsung diuva taokhom dinga mi hijat neipuikhom u hi thupi kasan, namin theng kathangvah e. Pakai, hon lhomcha kahi. Chapang pan asun an dinga kipoh changlhah pheng ngal ana ni. Nangin phatthei naboh nasuhpung le mi agilkel sanga van hoi van a nei. Lhomcha kikhom jongle, neimanchah uva le kanam pumpi diuva phachom dinga neisem thei u ti katahsan in namin kathangvah e. O Pakai, tunia hung kikhom chengse hi ipi neiseipeh nom uvem? Amen. Ipi thu a neihoupi nom uvem? Kadin jing lai nalhacha neimangchan lang. Amen. Nangma seinom ho chu kakam kalei hin mangin lang, thu hin sei dingin nahengin katao uve. Amen. Phat chomcha sunga kaphat hin neivoppi dingin Pakai Christa min theng pan katao u ahi. Amen. Chuti ahijeh chun sopite, Pathen lungset vangin nati pumpiu chu lunglhen thengtah jan kideng lha bangin, Pathen lah thei toh tah in kipe. Hichu nalung uva lhagao va nahounau ahi. Inam u kisem phatna dinga hi ken thupi kasah pen hi adang ahipoi. Ipi hile nam khat gam khat Pathen in asem phat theina dinga hi, sem phat masah pen dinga ken kamu hi nam le Pathen kah, eima le Pathen kah, i Pathen hou dan u, i Pathen mu dan u, i Pathen natoh dan u, sem phat masah pen tah dinga kagel. Nana ngaikhel ding dem thu khat sei leng. Ken nam kichoisang nalai kaha ngainom lou. I nam min, i gam min sangin eisem ding pa Pathen sang joh in kichoisang le Pathen kipah jo te kati. I lau atamjo i vet le Pathen choisangna sangin i nam i gam choisangna tamjo. I nam sung uva hi Pathen hi amasapen tah in choisang um hen lang, Pathen le ama hou mite, ama beh mite akah hi semphat hi masapen hen lang hile. Bible in asei in Pakai Jesun Matthew bung 6-na amasatah in Pathen le agam hol masa. Amen. Chuteng le hichengse chu nakipeh be diu ahi tin, tunia hi Pathen houna kiti hi amasapen tah, tahsa lam mu thei ding le polam a kilang pa hi amasa ding ahipon, lhagao a nalung uva, lhagao a nahouna ati le, tunia Pathen hou kiti hi sunglanga hung kipan ahi. Amen. Sunggil a hung kon ahi Pathen hou dihtah kiti. Amen. Min amu theilou, aneipan ahet. Amen. Pathen le eima kijopna dihtah ahung um teng le, Pathen le mi khat chu akijop tahtah teng le, hiche anei khalou khat anei a kona chu hindan lamdang tah khat hung kilangdoh ding pa koi Pathen in adei chu. Amen. Hallelujah. Numei in nao avop teng le, Hindan jat chom chom in aseh. Kimkhat nau hin vop le, kerosene don don loi um a chu. Thenjang a kapi chu nau vop po po le, meihol nen tin kerosene don in, kom kinai thei. Kho, kho man. Kimkhat in bang khut kit le, ta bang ne be ta, un ta na mam ta, numei nau me lung na, bang ne jong um chu. Bang khut na chip chip loi. Ahilou va ahile, jat chom chom a khohna langa set, lopna langa set. Numei khat chun anei kha lou, asunga um kha lou naosen ahung kijil teng le, hiche nei kha lou khat asunga ahung kijil phat na chu, hiche chun hindan chom beh khat na ahinkho ahin khen bang ahi. Pathen hou dihtah kiti chu, Pathen toh sunggil a ihung kijop teng le, hiche ikijoppi pa chun ihinkho a hin lamdang tah hindan chom khat eihin dohsah pa hi, hiche hi amahon jong lamdang asah hi. Amen. Sopite ho, tuni hin Pathen san thei, Pathen hou kiti hi, lunggil a Pathen toh kijop a Pathen houna pa hi, Pathen san thei, Pathen houna ahi. Amen. Suanglengpa in kelngoi ahoi pen, bongchal hoi pen in Pathen kihou le, Pathen kipah inte tin agalsatna, bongchal hoi tahtah, kelngoi hoi tahtah ho ahin kai in ahile, Pathen kipah am, Pathen sang lou. Kei kelngoi hoi tahtah le bongchal hoi tahtah houna kipah kahipon, kathusei nangai le, hichea bou chu kei kipah kahi ati chu. Tunia hi Pathen hou kiti hi sopite ho, Pathen thu bang tah, Pathen thun asei pa, Pathen thu in hitin neihouvun ati pa, John bung 4na chang 24 a, Lhagaovin neihouvin ati jeh ahi. Tunia hi Pathen hou dihtah kiti hi, Lhagaova sunggil a Pathen houna pa hi, Pathen pom tah, Pathen in asan, Pathen houna ahi ti hi, khatna in Pathen loupina kasei nom in ahi. Thil jouse hi apo sangin asunglang athupi. Mihem kimkhat jong hi ivet le, amel hoi silsel intin, thao et un intin ikihoupi le, ami na mi mo, dam thei lou, dam kha lou. Kei jong min eivet a le, na lou dinga eigel, dam man lou kahi. Keng sese bom lin le cha lu min tin ivet le mi na min mo kai. Ahivanga nat helou jong um. Amen. Hallelujah. Ibola, polam mit vena chu ko gop sit sit jong le asunglang nalai. Asunglang ahoi jeh a chu dam thei. Mihem asunglang na kiti chu amai jong lhai hih ve ta na ve le. Numei hihen lang pasal hijongle, sungna mi, asung damlou mi kiti chu amai so jong mai lhai silsel na mu lou te. Sopite ho. Ahilouleh mihem khat chu a insunga lungthim natna koimacha amupeh lou, koimacha ahetpeh lou, lungchang natna nei nahet jongle amai lhai lou. A um umna atou tou nan kigel in mah thei intin, lungkham mel pu intin, ibola mi tile sunglang natna anei. Amen. Hallelujah. Athupi pen hi polam ahipon sunglang ahi. Gari jong adong hoi hih jongle, a engine hoilou le man thei lou. Hijeh a hi thil jouse hi asunglang thupi ahi banga, Pathen hou kiti jong hi Pathen in avet masat pen hi sunglang ahi. Sunggil a Pathen toh kijopna tahtah nei a, sunggil a lhagao a Pathen houna pa hi, hiche hi Pathen in asan le, Pathen in ama houna dinga angeh masat pen tah ahi ti hi tuni hin point khatna a Pathen loupina kasei nom ahin. Gan kihing lha abangin Pathen lah thei toh tah ati. Israel ten maicham hi khatna gan kihing lha abol un. Nolna bei hel, a elbai jong hilou ding, apol jong hilou ding, mit vet dinga jong lungkim sel, melhoi sel, tibukim sel, hiche kelngoi ham, ahilouleh vapal ham, hiche gancha, nolna bei chu alha jiu ahi. Hiche nolna beihel gan kihing lhah bangin Pathen lah thei a kipe uvin atile, Christian hinkho, Pathen chate hin ding dan hi ahing laiya kipehdohna ahi. Christian hinkho kipe hi hing laiya Pathen dinga kipehna. Eiho gam hi tuni chan geiyin Pathen lungsetna, Pathen vangbohna jalin Christian hi jeh a kitha, loltan, bantan, meiya kihalna hi tuni chan geiya hi eiho gam a hi umlou lai. Achuti ahile, Christa jeh a, Christian hi jeh a kithana gam, Christian hi jeh a songkul tanna gam, Christian hi jeh a akhut akeng kitanna gam, Christian hi jeh a meiya kihalna gam a Christian ho a dinga poimo chu Christa jal a thi ngamna ahin, eiho gam a dinga poimo vang hi thi ngamna sangin hin ngamna poimo ahi. Ahi, achi phat teng le Christian nahi a koiman na in a nahung tha lou te. Nitin hinkho hi Christa dinga hing ngam. I nitin hinkho, i phat tin hinkho hi Christa dinga hing jing jing a kipehdoh jing jing na hi eiho gam a dinga poimo pen ahi, sopite ho. Ahahsa mama e. Phat jouse a kipe e. Lhagao hinkho, Christian hinkho mong mong hi kaven a ahile, Pathen san thei um le san thei lou jong um tina ahi. San thei opposite langa chu san thei lou um ahi. Pathen san thei dol tah in kipe uvin atile, ama be, ama ho ho lah a jong chu Pathen san thei lou. Maicham Bible i vet le Abel lah a sangin Cain a asang poi akiti. Pathen in asan aumin, Pathen in asan lou aum. Lhagao mitna kiti hi Pathen Lhagao Theng a kon ahin, Lhagao mitna kiti hi Pathen asangin, ama vang Pathen san lou chu kilhagao mitsahna. Pathen san lou e. Pathen Lhagao a kon jong hilou. Lhagao mitna vang Pathen san. Lhagao mi dihtah kilhagao mitsah be ti um talou. Lhagao mi hi mai. Chihna kiti hi chunga kon ahin, Pathen a kon ahin, miching ho chu Pathen amanchah ahin, Pathen ape ahin, hiche ho chun lam akai le lam ajangin, kichihsah kiti hi Pathen pe hi kit lou ahi. Pathen a hung kon hilou. Kichihsahna chun vaipi asuhnoh e, kiloikhomna asuhset. Thahatna kiti hi Pathen a kon ahi. Paul in, eihatsahpa Christa vanga ijakai kabol thei ahi tin. Christa jal a thahatna kinei thei in, thahatna kiti hi Christa jal ahi. Damlou khat nataopi a adam theina jong Pathen thahat jal ahi. Nang taona a kon a houbung khat, insung khat kikhel theina jong Pathen a kon ahi, ama vang kihatsah kiti Pathen a hung kon hi kit lou e. Sopite ho, i society u, i houbung sung uva hi kaven a ahile, lhagao mi le kilhagao mitsah, miching le kichihsah, ahat tahtah umin akihatsah aum. Hiche ho chu iti kilang dem itile, Pakai Jesun agao a kihe ding ahi ati chu. Agao a kihe ding ahi, ahinkho uva hung gadoh a kona chu, Pathen a kona dihtah ham hilou ham ti chu agao a nahet diu ahi, ati. Sopite ho, tuni hin Pathen ihouna le Pathen a dinga ikipehna, Pathen henga itaona hen lang, itahsa, ihinkho, ilungthim hijongle Pathen dinga ikipehnau pa hi Pathen san thei tah a ikipehdoh ding hi tunia Rom bung 12 chang 1 in adei pen tah ahi. Ken ibol le, inung teng le thu akija jin. Pengthah dihtah lhagao mi ho khu ana che jel jel uvin. Houbung sunga alamkai ho jong ana jabol jiuvin. A pastor ho ana jabol jiuvin. Lamkai ho vetsuina noiya aum jiuvin. Amavang pengthah dihtah ahilou. Lhagao mi jong hi behseh lou, kilhagao mi cha kimkhat ahi. A pastor ho sinmona, hou lamkai ho sinmona, mi jong dong nom lou. A Christian in khomong mong a lamhil ding ngaicha lou. Che sot lou. Hia chun tuni hin Pathen adei chu lhagao mi. Ni khat, oi Pu Lending thusei khat kasei son nom in. Mi khat ahung pengthah ati chu. Ahung pengthah hi, apengthah ti le ham ahilou le kipa, lhagao a kihahsahna khat hung lang dan. Iti sem iti le, tulai tah lhagao a kahat lai teng, kajinu hi hung jong kahen lang kingaidam le kati. Lhagao mi nahilou ti chu ho chu. Ijinu jol gai ding, ti ngaidam ding ti chu. Lhagao a kona chu ijinu jol gai na ding, lunggel hung pot ti chu Lhagao Theng a kon. Sopite ho. Pasal khat hung pengthah. Lhagao a kihahsah val a, Satan hi milhem, milhem nati uvin kihetto ding ahi. Ama bou milhem thiam ken jong ama kahet ding ahi. Ju ton jing, ju kham jing ahi jeh a chu hung peng kem kichai ahi, ju johna gache a, ju joh te kot bul a khu gading ji. Gading ji a, ju don ho khu aga gal vet ji. Aumdan chu Satan alhep dan. Satan in hin don tan te, hin don tan te ati teng le hung pot ji. Ahile ta chu, ju johna gading a, ju don ho chu aga ve, aga gal vet ji. Ateng le hung doh ji. Pathen lungset a don lou. Lhani jouva hung molpho ta. Ipi hung ti tam, ju don a molpho hilou. Numei khat ahin gai ta. Mihon chapang a lhagao a kihahsah. Koiman Satan lhen phalou, Satan lhen pa lang nahilou. Ahile tua hi iti hitam ti. Satan hi cheta. Mi kiginna danga aman mi lhem ngap lou. Ama kingoh nom lou lai, Satan angoh nalai. Ama gel a chu a Satan chun ju don mi ahi a chu, a ju sese a chu lhep thei di dan a agel le. Ju don na ding langa akiven ven kah a chu Satan in numei khat ana manchah lhu thotho. Hijeh a kasei nom chu ipi ham itile, Christian hinkho hi kihatsahna ding, eima lam mong mong a kisonna ding umlou ahin. Paul in eihatsah pa Christa vanga ati banga hi, Pathen jal maimai ahi, hichan kapha ahi ati ding pa joh hi lhagao mi nahi ti Pathen loupinan kasei nom. Sopite ho, tuni hin Pathen in adei chu ipi ham itile, lhagao mitna, Pathen dei chu, Pathen jal a huhhingna kanei ahin, Pathen mi lungset jal a tao thei kahi ahin, Pathen mi lungset jal a ka insunga lungmong lhamong a kaum ahin, Pathen mi lungset jal a ka insunga hi kipana um ahin, chuho jouse hi Pathen hatna, Pathen lungsetna kachan jal ahi tia hi, Pathen koma kipa thu sei puma, ama anga hi kingai lim tah a anung ijui ding pa hi, Pathen ihounauva hi, Pathen in asan nom tah houna ahi ti hi, tunia hi Pathen loupina kasei nom e. Pathen thangvah in umhen. Christian hinkho, Christa dinga nitina hinglou. Khatvei camp ham, crusade ham, ahilouleh ipi ham khat, kikhopna khat aum teng le bou Pathen a dinga kipe ho khu lhagao hinkhon anung chon nom u. Sopite ho, nungchon a danger dan, Russia gam a Christian that tam pen, a million a Christian that pa chu Joseph Stalin kiti in Bible sim a chen ahile, Pathen tahsan louvin ahung kile. Bible College a kona ahung kile a chun ahung kile in Pathen ahung pui ati in. Hichea kona chu Christian te mudan ahin nei a, Russia gam a hi Christian tamtah a million a sim a ahin that. khompi hon, hitia nangin Joseph mi natha, natha, natha jeng hi, lamkai khat hina kon nang najui ding ham ati le. Akam a ima seipoi. Ipi abol ham itile ahcha khat aman in. Hiche ahcha chu ahingin amun abot that lou. Ahinga amun abot, abot chai phat na akoi. Chuche chu anchang aga che le. Akoma hung lhai lou lou a hiche ahcha chun anchang hung neh. Ipi asei lou ham itile, thilse ijat bol ing katin, mi ijat that jong leng, aneh diu kapeh teng le, kakom ahin jot kit thotho diu, kanungjui mi um thotho ding. Tah hi inam sunga hi um chu. Ama oivana ding, ama phatchomna ding ahile, anam seise ngam jong um chu. Ami khat thi ding khohsa lou. Sopite ho, tuni chan geiya inam sunga jong beilou. Hichun tuni hin i Pathen houna ahi, thupi mama chu ipi ham itile, khatvei Pakai a dinga i kipeh pa hi, ngansi hilouva, nisih phatseh a, Pathen a dinga lunglet thim tah, gan kihing lha banga hi, i kipeh, i kipeh, i kipeh jeng ding. Thinglhanga khosa ho ihet te. Tulai in phaicham a koiman mei ati tapon, thinglhanga tapkona mei kiti lai chun, jingtho hon abol le chu ipi ham itile, jan tousot lai teng le, thingkhu alen ho khu, a imu gei, a imu gei penpen chun thingkhu ahin to ahi. Thingkhu len. Ibola thingkhu len ho chu tapkonga kito ham itile, jingkah geiya ana am kati. Jingkah teng le khun i tho ahile, i vetna ahile, avam nge ta, a am ta. Ahivanga avam ho cha khu i thaidoh, i thaidoh le, asung langa khun themkhat ana am intin, hichea khu mei kichoh kit na bu kihon ahi. Sopite ho, lhagao hinkho jong chu tabang ahi. Amen. Koimacha hat jing thei lou ahi. Lhasam kha lou nei le adih lou jo ahi. Amen. Nupa kichen a kona khatvei jong kinel lou ahile, atanang ni kichen. Khatvei jong kinel kha lou ti nupa ma le adih lou jo ahi. Amen. Milhing lou tina. Sopite ho, Christian hinkho a na lhasam theina jong adih jo. Amen. Lhasam phat jong neilou, hat phat jong neilou. Machon jong machon kha lou, nung jong nungchon kha lou. Amen. Abang hi jing jing. Nahi kha le, na Christian hinkho a kikhel kha lou nahi le, sopite, na khel ding na sunga akijoppi um lou tina jo. Amen. Hallelujah. Pathen dihtah toh kijom ho chu ahinkho a kikhel. Khatvei la hat mo ding, khatvei la hat ding. Lhinlel phat um ding, lhinga um phat um ding. Sopite ho, tunia hi Pathen a dinga athi paipai, amol paipai hilou dinga, na lhasam a, na lunglhah na ding, na Christian hinkho thasetna dinga um teng jongle, na mei am themkhat beh ana am jing theina dinga hi, mei che thai dan nahet ngai e. Amen. Hallelujah. O, tun vang ka lhasam mong mong tai, ka hat mo tan, ka tao jongle sei ding um tapon, la ka sah jongle tuina alna um tapoi ti, na kihena, na mei am thi kon ahi tah le, athi masang ngeiya mei che thai phat hele chun. Amen. Hung kong doh kit ding ti Pathen loupina ka sei doh. Christian hinkho ti chu e. Amen. Khatvei vei le kisuhdihna. Ibola tunia hi hiche thu ka sei ham itile, i nam i gam dinga i tao jing lai jong hi, akipenu akipepa eima jong hi, i hetlou kah a Pathen a kona ana kigamla thei. Amen. Sopite ho, koipa ham khat muchi thet achin, muchi athe, athe, athe ahile, athe jou tan ahung kile. Hapta thum jouvin alou chu aga che le, a ankam chu ana hoi thei mama, tup sip sep in, paya hoi thei in. Ama jong gal a kon aven, akipah mama, o, ka muchi the chu ahoi na lom lom e tin, alei laiya alup le, kipa louna khat ahin nei. Hiche chu ipi ham itile, aleilai a hin muchi keh louna mun khat khat, mun ong na um. Iti dan ham, kathe a chun la, boncha kathe dan kagel in, iti dan a mun khat khat hin muchi keh lou ham tin. Muchi athe lai chu aga nung gel a ahile, a-ong lai o chu, ama dinna chan a ong ahi. Akimvel jouse athe ji ama dinna ahi. Midang dinga itao jing lai, ikipeh jing lai jong, Pathen le eima kah a kidalha thei. Amen. Kihaimil thei jeh in tunia hi, khatvei vei le Pathen le eima kah jong hi kivel vet jia. Igamla tah le nai kitna. Idihlouna um jongle kisuhdih kit ding, ikisuhdih kit ding le nidang sanga itaona jong hi aljep hile kilom ahi. Hichun tuni hin, ilasahna hihen lang, itaona hihen lang, chuteng le i Pathen houna hijongle, Pathen a dinga, santhei le gimnamtui banga, Pathen henga lhunna dingin, atao ding nu, atao ding pa, nang le kei jong hi, tuni hin khatvei Pathen toh ikah hi, velvin hitin adihlou um le sudih dingin Pakai minin ikitem u ahi. Hiche a dingin Pathen ibonchauva dingin eimalsom peh u hen. Rom bung 8 chang 13 na chun, ajeh chu tahsa lam, tahsa phatthei a nahin uleh nathi diu, tahsa natoh chengse lhagaova nathao le nahin diu. Pengthah Christian mi, midang dinga ihin jing lai, itao jing lai jong hin, i Christian hinkho that thei, ikipana that thei, itaotuina that thei, ilatuina that thei, lhagao mangthai te ipunatna i burden that thei, tahsa lam ngaichat tamtah puma hi Christian hinkho a kalsong hi ve. Sopite, i insung lam hite, i ji jong hite, i chaten jong i kipana suhdai thei. Ahilouleh i loi i gol i tohkhom te jong kipana suhdai thei. Hiche ho jouse i kipana suhdai thei ahung um teng ahile, sopite, tunia kasei nom chu ipi ham? Hiche ho jouse that thei chu i Bible chang simdohnauva, tahsa natoh chengse lhagaova natha diu ahi. Amen. Pathen a dinga nakipeh sunglutna, Pathen toh nakah hi navelvet jinga, nasemphat jinga, nasuhtheng jinga, nasuhhoi jingna le nakimna vela ijat in nalunglhahna ding, nalhahsamna ding, nahatmona ding ijat gong jongle naboi lou te ti kasei. Pathen thangvah in umhen. Sopite ho, hia chu tunia hi Christian hinkho kiti hi sunggila Pathen toh kijop ding, sunggila Pathen toh lhagaova ama ihouna, mi mu ding mai hilou, mi umlouna, ichanglhatna mun jenga jong i Christian hinkho hi sunggil ahina le kiboi lou. Billy Graham, Pathen amanchah, aminthang laitah, Billy Graham Crusade na doctor khat apengthah in, hichepa doctor pengthah pa testimony chu lekhabu tamtah ahung kisut ahi. Ahile hiche doctor pa hi operation a mi at ahi. Apengthah jou kum ni jou a, kum ni lou, lha ni jou a, a doctor chanpi mi khat in akimupi. Doctor ho hin operation abol teng ule, operation bol le chu alolhing le kipah u ahin. Ipi ham khat tia operation bol chu alolhing louva athi kha a, alosap kha ule, hiche akipah louna jeh uva chu a room sung uva hi atamjo hin lungnopna dinga hi ju adon cheh u kilou. Aloipa hin adongin, golpa, doctor, Billy Graham Crusade a napengthah thu kaja in. Ahile tuin operation theatre room a lut hitin, operation bol hitin, mi at hitin. I mi at pa chu hung thi kit tale, na room sunga nachanga lungkham tah, kipah lou tah a na um beh tah le, ju na don kit dem, na lungnop na dingin, ati. Aloipa. Billy Graham Crusade a pengthah doctor pa hi aloipa adonbut. Hinge. Ka changseh a room sunga ka um a ahile, ka lungnop na dinga ju ka don kit le hi. Amavang Jesu Christa ka nei a, ka sunga Jesu achen a konin, room sunga ka changa ka um kati jongle, kei ka changin ka um kha tapon. Amen. Ka changa ka um pet tah jongle, aman ei umpi jeh chun. Amen. Hallelujah. Ka changa ka um kha talou jeh chun ken hiche ho chu bol tapon. Amen. Hallelujah. Hiche chu ahi lhagao va ho. Min eimu hih jongle, min eihe hih jongle, changlhah na hi jongle, hoilai mun hi jongle, Pathen mi dihtah, lhagao mi dihtah, Pathen toh sunggila kijom ho chu, hoiya um jongle, Pathen toh umkhom jing ahi ahet jeh chun, a Christian in puchi hi lou ahi, ti le, Pathen loupina kasei nom ahi. Pathen thangvah in hen. Bible chang simnau aban cheu tin, tulai vannoi leiset chonhin chon hih un. Pathen lungdei lam hi chu apha la thei le, phatcham kim hi ipi ahile hetdoh theina dingun, lungthah keng un lang lim chom pouvin. Tulai vannoi leiset chonhin chon hih un. Pathen kathangvahna chu tuchung igal neinauva, tahsan lou ho toh ikikhetnau namudoh diu katahsan e na. Koima jouse ihe, ikilamdan nau. Eihon jong mi loltan theina chance neilou hilou e. Mi khut le keng tan bohboh theina chance umlou hilou e. Kei mi mu chang tah a jong pulpit a hi chu nom pon tin. I melma ho ahing in akiman in. Ka mitmu tah. Amavang chu a insung mi, anam miten jong hepon tin guhthim a kikoi mang ahitai. Hitabang ahing changa kiman, loltan theina, khut le keng tan theina, inam gollhang volunteer hon aneilou hipon. Christian ihi jeh uvin, Pathen helou te toh ikikhetnau, ilamdan nau joh ahi ti kasei nom. Chance umlou hilou e. Sopite ho. Pathen helou khat, Pathen tahsan lou khat toh nahin dan akibah ding Pathen phal lou. Amen. Hallelujah. Vannoi leiset chonhin chon hih un. Hiche ho lah chun lim chom pouvin kilamdang. Jat chom. Sopite, tuni hin Christian hinkho a ajat chom beh khat hinkho man kiti hi Pathen a kon ahi. Hahvang ahi. Mi khat in hitin asei ahi. Na hinkho a, na Christian hinkho a, nangma hinkho a, midang hinkho nakhel jou lou tah jongle, thupi mama chu midang hon nang hinkho akhel louna dingin Pathen thu in kiveng in. Amen. Hallelujah. Tahsan lou khat napuilut jou talou jongle, nanga kona mi khat in Pathen atahsan jou talou jongle, Amen. Nanga kona min Pathen loupina simdoh ding anei jou lou tah jongle, hichan a level sang lang chu iphah jou lou tah jongle, a level nem jep khat aumin, midang in nangma Christian hinkho asuhset louna dingin Pathen thu in nang beh kikem in ati. Amen. Kikem kati le kaloinun, kikem chu eipao ahi e, napao kithon atin. Kem khel a chu ipi man dem kahi. Pathen thu a phatecha kiven. I Christian hinkho. Min eipui leng louna ding, eipui set louna ding, Pathen a kona eipui mang louna ding, eima Pathen thu a phatecha kiven ding poimo. Kivenna dinga adang aumpoi. Paul in Ephesus bung 6na asei chu, Bible kiti hi kalum ahi. Tunia hi, ikivenna dinga thupi pen chu Pathen thu ahi, Bible tilou dang um. Amen. Hallelujah. Satan in Jesu gamthip a Agot khop sena alheh. Khatna changlhah, sum changlhah suse. Ahimoi lou Jesu a dinga, imalou lhep abol thei a lhep. Anina nei chibai in, vannoi leiset kape ding ahi. Ajeh chu Jesu vannoi dinga hung ahi ahet chu. Cross a kakikhetbeh angai poi. Calvary kalhun angai sese poi. Nahung lona vannoi ahile khatvei nei chibai le chun kape le kichai jeng ahi. Hoi in tin vum a khun kaldon nang chom lhai in, ima ti ponte, vantil ten naman un tin ol hiuva, nakisuhkhah lou nakoi diu ahi. Juda te chun Messiah hung teng ule, hoi in tin vum a kichom lha ding ima tilou ding ti adan bu, alekhabu uva um ahi. Namiten natahsan diu ahi. Ahithei ngim changa lhep laiya, Jesu in iti donbut ham, abona Bible a adonbut. Chu Pathen thangvah in amen. Amen. Pathen thu ngim changa adonbut. Tunia hi tahsan cha khat Pathen thu ivet ding. Pathen thu a ikivet. Hiche kal umlou. Mi khat lunggel le mi khat ngaidan a Christian hinkho che ding ahipon. Eima lunggel le eima ngaidan a Christian hinkho che ding ahipon. Christian dihtah, Pathen cha dihtah chu Bible Pathen thun apui ding. Bible pui koima che lem ngailou. Bible pui koima che val ngailou. Sopite ho. Sapkangte khat, Africa gam, gammang lah a, gamleng dinga amanchah athal toh hung kon. Agam lut khalou, helou ahi chun Africa gam a mi vom ho khat hi akou. Nagam u kachon nom in, gam kaleng nom in, gamthip lah a kavah nom in. Nagam u hi kahet lou jeh chun ahithei kit le neipui thei ding ham, ati. Ahile hiche Africa mi vom pa hin, hiche sapkang pa hi apui in, gammang lah lim akham lah kinga hi, akihel lah lah apui le sap pa hi hung lunghang. Phaten lampi kahepoi, lampi neipui kati le, iti dan a lampi kiti a neipui le hinam. Thingmang lah, lim le khao lah jeng, gam kihel lah jeng a ibola neipui ham ti le, Africa mi vom pan lungdong hih. Kigam mang inte tin lungkham hih peh. Kei hi neiven lang neijui jui le chun na lampi hi kei kahe. Amen. Sopite, ajeh chu hiche gamsung hi aning a koi kah ken kahen. Kei hi neiven lang neijui le chun naman lou te. Na lampi chu kei kahe. Amen. Pakai a chun kei hi lampi kahe. Amen. Ama jui koimacha vahmang ngailou jeh chun tuni hin i Christian hinkho uva ijui thupi pen diu chu Pathen thu ahi ti hi Pathen loupinan kasei nom e. Achaina, tukhang a hi itobang Christian ihi diu ham? Kong khu tui chunga lam ajot ahin. Amavang, kong sunga tui alut teng kong boi ahi. Lam lhung ngai ngai lou. Titanic ibola lhung lou, asunga tui alut jeh. Kong sem ho khun, kong khu tui chunga lem dinga asem ahin, asunga tui um alut teng le lhum nang ahipoi. Vannoi leiset a um Christian hijong le hen, vannoi chon a chon lou ding Christian kahi ti isuhmil lou te. Amen. Pathen thangvah in um hen. Amen. Tuni hin mi tamtah tuchung Bangalore kajin na jong, Pathen lungset houbung ila nam khat nam kakimang in, mun tinin eikou maicham tunga kache le, ka umnau building hi song thum ahin, keiho third floor a ka um. Ka in noi uva hin eimi numei khat, eimi ahi koima kihetsah nom lou. Keiho jeng jong chu eihou lou. Ga houna ding jong chance eipe lou. Von phabep hung tin keiho floor a pha teng le adil in amai sel jin, von pho jin. Eimi ahile kahet mama jin. Ibola eikihetsah ngam lou ham itile, gollhang kol toh um khom chu. Koi cha koi nao hita dem, Christian insunga peng kahi ngal in. Ju akham un akidel ji, akina ji. Jachat um mama ji. Kahou ding iti le, a room sunga lut in kot kikang, houna ding phat um poi. Sopite ho, i Christian hinkho uva hitobang tamtah jong aum ding katahsan, ken kamu khat lou ahi. Kamu lou, kahet lou tampi um ve, sopite. Tuni in Christian hinkho kiti hi, vannoi leiset a um jongle hen, vannoi um a um lou ding, vannoi a hi akilamdang ding, ajat chom ding ahi, tuni a hi Pathen eidei. Jat chom cheh. Jat chom cheh. Midang sanga kijat chom jep dinga Pathen in eidei. Amen. Hallelujah. Mun khat a pastor ho houna tong ho kikhopna khat aum. Hiche pastor ho houna tong ho kikhopna khat a hin, Pastor Weigel kiti pa hi pastor fel tah ahi a chu, mi lhun masanga galhun vah tei ding tah ahi. Matah chu alhun la mi umlou. Mi umlou jeh chun, mi nga tabang in gakivah le hen ta, garden khat a hi gache. Agache le, agalut vang lah khat a nu ma hin sah den. Pahcha le jat chom chom, pahcha jat chom chom amu. Nom asah uva le, ama agei pen a pang, mi na kim ta, ahung lut. Ahung lut le, a pastor chanpi khat koma ahin tou. Atoupi pa hi koi gam mi, koi mi ham helou. Ahivang akoma pa chun, hiche Pastor Weigel koma chun, koi mi koi ham jong hetlou, ahivang hitia asei. Koi nahi jong kahepon. Koi mi nahi jong kahepon. Koi gam a kona hung nahi jong kahepon, ahivangin tua nahung kipatna hi kahe e. Tua nahung kipatna mun chu kahe e. Pastor Weigel tungtung. Koi kahi jong nahet lou. Koi mi kahi jong nahet lou. Koi gam kahi jong nahet lou. Tua kahung kipatna chu iti nahet ham kati. Nanam in kahe. Garden a kona hung ahi, pahcha lei a kona hung. Ajeh chu pahcha nanam thet e. Sopite. Amen. Pathen mi dihtah, sunggil a lhagao a Pathen hou, Pathen toh kijop dihtah chu aum umna a, ama a kona Christa nam ti chu. Amen. Pathen thangvah in umhen. Hiche Christa nam pa chu itoupi, iumpi, insung mi, ihoubung mi, ilhang hin ahet. Hiche chu ahi lhagao a Pathen hou, Pathen san thei. Hichun tuni hin kan kihing lha abanga Pathen san thei tah. Eima chu Pathen san thei ikipeh teng le itaona san sa chu. Ikipehna pa, atao pa, ataonu chu lunglhen thim tah kan kihing lha banga Pathen dinga ikipeh jou na le. Sopite, itaona hi nathum masanga sa sa. Kaneo lai in kanu bazar a chen, vaichong bazar. Henu khatvei jong von eichohpeh tang, von jong kinei khalou kati. Seina ngai ji ha chu. Kangai kati. Kasei seina bol ta, ti. Leitol na natheh ding, lhomna nalut ding, tui nakhai bit chet ding. Nahetna, ati. Von thah kinei ding ta, kei jong tui kakhai bit dan dan chu khon ho geiya kadip e. Khon sung ho kisan a kakoi. Kanu hung lunglou lai. Kholai kachot e ta, ipi kasei, ken von thah kanei. Achanu hung